Jesongoni ma dihamu amang padde nami. Disongonung amar na tapak kami hasuton ni paranak. Ima di nama kalason ulon nami di bagasat sadarion. Ima naung dibuak kami anak do boru ni hurai. Tutong atong abagas joro ni tuatta. Ima nama jalo pamasu-masu pardongas saripion. Alania namang padde nami. Naing ulon nami mamangulahon. Ada si habatakon na pinukka ni oputta si jolo-jolo tubu. Alayat dorang so jolo tu si amang padde. Didok roha nami. Pasadahamu majo tagading munay. Mauliate mga dihamu amang padde nami. Atong alu-haluad damang matua mata na martua di bata. Na jumadihon tanah dohot langit. Na jumadihon laut perpunguan ni akka aik na balaut. Alu-alu pada. Alu-alu damang mamusa itu salut opung nama parah kami. Dok saluhut raja ni hula-hula nami. Ima raja na hot dia dat hot nang di paruhuman. Atong alu-aluhot damang mamusa tu saludo mata raja inata soripada naliat nalulu ima mata raja sibuk kaharbanganon. Mau lihat mahadi hamu amang padde nami nung adioloy hamu bangidon nami. Asasyan jur mula-mula siat jur mula topa. Mula ni rumah gorga, mula ni rumah ijuk. Mula ni anak tubuh, mula ni buru sorang. Asa mula ni hobang na jadi tapian, mula ni tapian na jadi perjumaan. Mula ni perjumaan, jupang madihami asadaan. Atong amang bay magodang mula-mulay. Asa husombahami amatan na martua di bata. Ang giat manguloy ditangi ang doho pangidon nami di bagasat tikyon. Nang songoni asa husombahami saluhut amat raja inatta soripada. At tohong pambang padde nami bay masyani godang sopay. Asa lihat gawe lihat horas Jepang nami ima paparanyo punami ujung tinipak si manung kalip bay madamang godang lihat-lihati asa dok songon didok ni na tua-tua hodong bay balobas pakko bay panggabe selihat ma dihami si horas-horas lihat si gabe-gabe
te mamang padde nami. Lungatong sa luhut Panginoon nami diuloy na amu. At tong adong dohatan ina tua nunuan na mandok. Tinau mual tiu ni ba itu panuahatan. Baik damang magodang si tiu lasi mahasatan. Grabe, grabe.